aabutin ko muna yung ano, yung barko kasi paalis na siya. Ayan guys. Paalis na yung ano, barko na papuntang ano, Batam. Ayan. Yan papuntang Batam, Indonesia guys. Ayan. Yan guys, yung barko. Ayan. Papuntang Indonesia. Majestic Glory. Ayan. Posing-posing din yun. Papa-picture. Nandun yung ano ko, kasama kong tatlo.